Nyanc lungh hmuangx loh naaiv. Ndau wuov lai-hnaangx hnangv nor nzangh nzangh. Zoux daaih dapv jienv naaiv, hietv jienv naaiv hnangv hnaangx. Hnaangx ndau wuov. Dorngx hepc daaih wuov biauv duih mbiungc aqv. Duih mbiungc hlo daaih nor, yie mbuo mv haih yiem ga'nyiec oc, yie mbuo yiem gu'nyuoz hnangv ga'naaiv. Wuov duih mbiungc hlo daic wuov ndiev. Ga'naaiv yie mbuo yiem gu'nyuoz hnangv gu'nyuoz. Duih mbiungc hlo cuotv mingh wuov ndiev. Duih mbiungc hlo haic wuov ndiev. Wuov ndiev duih mbiungc hlo daaih ga'naaiv. Yie mbuo zoux baac leiz-baaix mingh nyanc hnaangx nor, duih mbiungc hlo gorx ndau wuov, gengh mbiungc gengh seix daaih. Baac se maaih dorngx jangv nyei yiem jienv oc hnangv nor. Dorngx jangv nyei nor se mv nangc kouv. Zoux baac leiz-baaix aav dangh mingh zorqv hnaangx daaih maaih deix yiem naaiv nyanc. Ziex norm qongx. Laengz zingh duqv youz mbuo daaih oc. Ih muonz da'nyeic muonz hnyouv muonz aqv, ndau wuov aengx daaih yiem nyei maa-faix mbuo nyei biauv. Ndau wuov ih zanc maaih deix huaav bung ka'ndau nyanc hnaangx buov douz nzauz huaav ka'ndau juangv deix nyei mv norm qongx naaiv, yie mbuo zoux hnaangx, zoux lai, zoux ka'soiv naaiv, ka'soiv yiem mv deix dorngx. Ndau wuov nyanc wuov nyungc muov sienh baeqc naaiv, nyanc nyungc muov sienh baeqc. Ndau wuov neix torng lo haaix lapc liuc yiem naaiv naaiv. Ndau wuov torng lo haaix naaiv domh caeng oc. Buo qongx maaih qongx, huv maaih i qongx yietc nyungc yietc nyungc lai, yietc nyungc wuom. Naaiv da'nyeic muonz mienh muoz yiem naaiv nziaauc, ndau wuov gapv zunv yiem naaiv nziaauc. Maaih deix yangh siang-jauv, maaih deix loz-jauv mienh muoz daaih nziaauc, daaih ndau wuov mangc nyei youz mbuo nziex mbuo nyei maa-faix mv yiem wuov, ninh mbuo daaih nziaauc. Ziux diqv dien daaih hietv jienv liouh mienh muoz bieqc daaih caux jienv lomh nzoih mangc oc. Laengz zingh camv. Okay, okay, thank you. Say hi to meih nyei auntie mbuo yiem Faac Guoqv. Ih zanc naaiv lui mbuo oc, lui jieqv mv dauh naaiv a'feix, mv dauh naaiv zaaih nziex wuov maa-faix nyei sieqv, maa-faix nyei mbuangz. Haaix meih aac, naaiv aac, nduov wuov naaiv nyingv oc. Nduov wuov haaix muoc mingh mi'aqv. Yie mbuo, meih mbuo hiuv duqv nyei fai? Hiuv duqv nor, nduov wuov tov daaih caux yie gorngv waac oc. Nduov wuov nyei phone number 209 201, gorngv 209 201, liuz yie gorngv janx-zaux waac mv haih dingh. Haih gorngv Janx-Meigaa waac nor hiuv nyei. Janx-Meigaa waac 209 201 7952. 201 7952 oc, 7952, 209 201 7952. Tov daaih oc, tov daaih caux yie gorngv waac. Ok, yie mbuo jangx gorngv mbuo, hnamv gorngv mbuo, mv baac mbuo zuqc lorz deix mbuo oc. Ok, bye oc. Yie feix, yie maaih ndongc child. Yie maa, yie sieqv hnamv. Yie hnamv maa nor, duqv nyei, nzueic nyei. Naaiv a'feix guangv dauh. Mv baac I hope to see you guys one day. You know, I never see you guys before. My goal is maybe to see you guys and maybe go to France and visit you guys one day. I really hope that we could, you know, become family and bond and stuff like that. So, yeah, I love you guys and hope to see you guys soon. A'jang mv dauh a'nyingv aeqv, mv dauh a'feix, liuz mv dauh wuov zaaih nziex, wuov ninh mbuangh lai wuov zaaih nziex wuov dauh dongh wuov haaix dorc caux yiem wuov dauh oc. Hitv deix mbuo duqv buatc liuz naaiv a'jang wuov zaaih nziex yaac fungx ti yux bun jienv aqv. Laengz zingh oc.